Sibuyisele kuba bukeli bezoltra TV. Silapha eBisho Stadium namhlanje simenyiwe nguMr Heritage 2024 uzosichazela ukuba ijourney yakhe ihamba njani after ewinile ethwesiwe uba unguMr Heritage 2024 eBhayi ngomhla kaMarch. Mina ndingu-Inga Bhuti, ndingumfene, ndingulisa, ndingujambasi, ndinguhlathi. Ndizalwa ngumamNqarhwane, ndakhuliswa nguMpangela. Ndikhulele kumhlaba waseTsholomonqa, ndazalela ndakhulela eTsholomonqa. Lo nyaka ke bendithweswe njengoMr Heritage. uMr Heritage kum Bhuti, i-heritage ithetha ukuzazi njengomntu omnyama, ukuyazi imvelaphi yakho, ukuzazi apho usuka khona. Ndicinga uba indlela elungileyo yokuba i-heritage yethu sikwazi uyigcina ne-culture yethu sikwazi uyigcina kuba sibe ne-ownership yomhlaba Bhuti, kuba bungaya nakweyiphi na ilizwe eyona heritage iphambili ne-culture ephambili phezulu i-culture yaba bantu ba-owna umhlaba. Xa abantu abaninzi behlanga oluthile be-owna umhlaba bayakwazi u-influencer i-culture ne-heritage yaloo ndawo. Esinye sesizathu sokuba i-heritage yethu siyilahle, imvelaphi yethu siyilahle kungoba asinayo ownership yomhlaba. So si-influencer ngaba bantu bane-ownership yomhlaba wethu. I-culture yabo yiyo dominant ngoba ngabo abane-ownership yomhlaba. Silapha nje namhlanje kwiBisho Massacre. Le Bisho Massacre yenzeka kuba abantu babesenza inzame zoba balwele inkululeko yethu kuba sikwazi ukukhululeka njengabantu abamnyama. So ngabantu kumele sibakhumbule abo, ngabantu bazinikelayo impilo zabo ukuze imvelaphi yethu nomhlaba wethu nenkululeko yethu siyifumane Bhuti. So kufuneka singabantu singayilahli kuba kwachitheka igazi Bhuti. Afuneka sizilahla ubuthina, funeka sibuyele embo, siphinde sifunde, sibuyele abantwini abadala siyofunda kubo ngeimvelaphi yethu. Mr Heritage lona ube yinto enkulu esicingeleyo ukuthi masiyenze sizise apha eSouth Africa ngoba sifuna abantu bamababuyele ebuntwini babo, babuyele nekwazini iculture yabo neheritage yabo. So siye saqomba masenze uMr Heritage South Africa ukwazela sikhuthaze especially abantu abatsha ukuthi isintu sethu sibalulekile. Bakhona abantu abanosifundisa ngesintu sethu, nathi sithi sikhula njena sikwazi ukufundisa negeneration ezayo emva kwethu ngesintu sethu. Sesilapha njena sibe nokhuphiswano lokuqala apho ingamtshintsho ibe nguye owinileyo waba nguMr Heritage and sihamba kunye naye, ndibe nechamo loba ndihambe kunye naye siye emazweni ePhilippines, sihambe siyobona iPhilippines, siyobona amanye amazwe apho ebengenele kunye namanye amazwe kodwa wawina unumber 4 kulizwe lonke. Ibe into enkulu ukuthi ke leyo yombasa leyo esizingca ngayo yokuthi masize apha eSouth Africa siyazi basibambe yona, nami ndafumana i-award especially phayana. So silapha ngoku sisaqhubekeka sisapapasha lo mcimbi we-heritage nangoku sesilungiselela ukwenza omnye Mr Heritage kulo nyaka ngenyanga ye-heritage kuSeptember. Eyona nto ibalulekileyo siyaqhubekeka nohambisa umyalezo we-heritage nokwenza abantu ukuthi bazi ngenkcubeko yabo, bazazi apho basuka khona. So silapha njena siseBisho and sibulela ukuthi uMr Heritage ka-2025 ozakwenziwa apha ngoSeptember ku-2024 sizawumenzela apha eBuffalo City Municipality. Sabulela ngenkxaso ngabantu abaphetheyo apha kwi-municipality abasixhasileyo. Sithe xa siza kubo sibachazela ngalo mbono, bazithatha ngezandla zozibini ezishushu, bathi basikhuthaza ukuthi masiyenze. So uMr Heritage ka-2024 uzawuba lapha eBuffalo City. Apha sizothetha ngesintu sethu bantu abamnyama. Singabantu abamnyama masingasilahleni isintu sethu, asibuyele embo. Zonke iculture ezilapha eSouth Africa zivumelekile nezibe khona kulo msitho ungaka uxhaswa kuBuffalo City. Ulutsha malubuyele esintwini, isintu sethu sibalulekile. Sisilapha eQonce. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zezwelisha online TV ndiseQonce.